rangi cha Crown Paints edukanyega ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu cyuyigo musongo iyo rangi ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo rangi ne bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Were bya mwancho mu rigerali chinza ninya chia bana margoba kene konga chinta nya senjira hayo boikranu sana kwalganilia mage ke gima mwancho mu rigerali nchini ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwa nseme menyerelio ni gotoko bwatana na Wilson Makoli na negatia na kwalganilia se ekionga chinsenya ina na chita kasira kabantigera ekarabantigera abana abana bakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gitubatarire esegi yabamura babere abamo bakobona endemero kwerera oyomo kusiri ogima magega yokubetwa omujyo the government of Nyamira. Will as many of the similar opinion say aye? Aye. Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Ebunge ye county ya Nyamira gweti muswada abo kurigereria na kounengia abakori miremo abo batarigetwe boronge gosabande bamanyikata na ghost workers Janua na ikaga agakwana agatosese nine ng'ombe ono yeretire nereye na ya matayamo konyora obokonyi bwe ng'ombe koruase umwana siasa yomo ime county ya Nyamira Mwancho murigereria kionga chinsenye togo chaka nengana yogo ichania korua ase county ya Nyamira anna mono chinsemo chiaga chuba egenyokia kebirichi ebunge ekitumasaba ase abamura babere bomuchemo batwara toko ngusarana kwererete oyomo bokometwa omuyo na gwasira ogumabwaye ase gotebeka namna nigo baringe kobuna endemero na nigo obutuki bwachakiwe konekia gekorekio buna mulikito Daniel Ontiri agotomanya engana igoro ya maremo nebina igoro yebiginga ase rogongo rogusie nigo yarekanire koire nchirenga koirera nonye nabande gusirie magima ase gekore kya bwangoiga na sabasae babere bemyaka emeke babeire bakorwanirira oboremo ekyo kyabairete korwana goika gotumeka ebyoge asomosae Jared Onyisi w'imyaka 34 kurwa kibirichi imiye kaunti ya Nyamira asirete obugima bwae kubwatekana n'ekingoma cy'umuyo ase nkoro abonarenge nyomba konyana arure sinkorwa abana bagacha yo magaicha karabaicha iga karabwate chingeni ku chinyomba oyo magasoka ku nyomba no magasoka ku rwesa igabwate bakanyora oyo mone yandirete n'emiyo akanyora betiro yo muyo
kamubetaga ng'eke rikerega enkoro iguru oyo nakamubetaga bono ngachiko mnyoki go chinyagitari ngachiko bitisi ngatebigwo ngachiko akishirwona omwana oyo no nyorire koreng'ana na tatu mwabo Nyagusira omugaka Samuel Mutari abaiga babere bakoegwa obosemi igoro yeng'ane iyo no bosemi bwae bwabere bugwetero gotokomo na gosokera okonde bona abana aba ina nache takasira akabantigera ekara bantigera abana aba nabakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gitobatarire abana abe bajete bakaitana koreng'ana no murugio Nyagusira ogokwa kwa mugako nigo kwaletera sare nene na mange bono na chikomosinya igati yabo gukinia abana babere abo batigarite barense emyaka 15 nichinga kicho esegeto yarwewa asabasae bemyaka meke. Sasa ni kuhangaika tu, hata sijui nafikiria wapi ama naelekea wapi. Bwanangu alikuwa ananisaidia juu ya chakula na school fees. Sasa kama yuko sijui nitaelekea wapi. Uchindo jeno muntu gakogoseire teribuya munya koirera ni kabere gatatu wono nabwetagete na mwaberana ama abera ni garamaya na gusaba nuko amabera ni garamaya wono buna obokongo mbwata ni fakti endo jeno mwana yare tatasara sana igorende abantu baminte gento nabasabe no koremererani no rumuntu akomachaire gochi mutigego nonye unabona abantu bali bakora bagaka bali bakoro ngate bagachire no mungina gako goseiro agotama osomo ngina ka goseiro mugako tama elire gwakagana mbo batama lakini mugako buruburia bwate bwakareke kwalire ocha koirana na mwasa bana mabera mukagerwo munene nigo agenderete gutangwa asegetasini keba inyimbo gia keroka echinga kibotuki wachakiwe ase chinga kicho ya mati ya Nyagusira yaburi gusirwa ase wikirania emeroberio ya matanga serikali bono nero nintagete akorera postmortem yarengeri tukolia Jumapili lakini enda serikali nyaje tano mwana ulia yatakeira akorera postmortem na enderende sengencho bono baitanete na ende bari buya batarenge barwiro atarenge murwire bono no mubera manyinga yare kuminya kubuka no bono nkumetie sakare na omubiro tusaregeti ngurubudirege taseni kyagetembe kuriga se kaunti ya Nyamira litrane nguruko Daniel Untiri. Na ebunge ye kaunti ya Nyamira nigo yaborire botuki gokorwa igoro yabakoria miramo bali class nzemecho batayo abanyagatamna ghost workers kati yemeswade nemenge yenyakabage gwetigori tukoria lero ime ye bunge yo yenyakabage kurawa no monogari bwe bunge yo omosketadi jabaro mnagotumanya muliki ito Fatgard December. Abakori emeremo be kaunti ya Nyamira baria batenenetiwe emeremo asogukagirwa butatwara amasomo aisaine nemeremo eyo amo na baria bakenetiwe ebirogo aminja yerichiko kuse baria baketiwe ebirogo nigo ekamati ya Public Service Management kuse PSM ye bunge ye kaunti ya Nyamira kurawa no MCA omochore Josephine Atunga nigo yaikia oroboti ase bunge eyo na kurwa uguchika buna baria batenetiwe bairane emiremo yabona boigo ubutuki gokorwa asa masomo abo eryo ritangani ubusaiti boisaine butuke egetambokero kimanya kuimukigwa. The county issues a form of public apology and provides psychosocial support services to the affected. Number 7. That a comprehensive forensic audit of all HR decisions and payroll records be done, including investigating the changes made under Mr. Godfrey Kriago's leadership between 2021 and 2024. This should focus on demotion, stoppages, deletions, recruitment, stroke appointments, arrears, and payroll observations. Kubatikana nayo nigo aba MCA bateba egurube yogwakana abakori emeremo nigo egendrete kuba enene na nigo bakwana n'ekinguru kinene igoro yo mucyando gw'abakori emeremo Bembeo Nyamira. Employing anybody into work. It's their mandate, not us as the employers. They are the employers.
And their pure responsibility is to ensure that the documents presented before them are genuine. Rightful role of oversight. We stop bootlicking, we stop sleeping or going to bed with the executive. That is the time we bring sanity into this county of Nyamira. Ensema yaye omonogeri bwebunge eyo Mosketarius Nyabaro nigo amochika omokonyi bw'omonogeri James Matinga na boigo omo MCA o Township Duke Masira kochora ekomiti y'abantu 11 abo bawicha gutuka obukurumi obwo bwikiraniwa aze wizara ya Public Service Management ekurawa n'omuwasiri Kennedy Angwenyi. Honorable Thomas Vincent Benecha, Honorable Charles Kaganda, Honorable Henry Osinyo Ogoya, Honorable Abigail Martin, Honorable Michelle Keuma Moyo, Honorable Doris Nyamanga, Honorable Josephine Atunga, Honorable Abel Mokaya, Honorable Josia Mangera, Honorable Julius Atwere, and Honorable Minda Vriachin, Speaker, and the sum up to be 11 member of experience informed. Ekomiti eyoinya ya chorwa nigo bare na matuko 50 n'omuka eryo wikya oroboti orwo ase bunge ye county eyo. Be adapted to the head of committee to investigate on the matters of ghost workers and recent illegal employments by the county government of Nyamira. Whereas many of the similar opinions say aye, aye. Whereas many of the contrary opinions say nay, the ayes have it. Poigo aba MC abaiga bakwanira amaganio y'omugavana Nyaribo ayo arengete a bill kose memorandum of the referral of the Nyamira County Appropriation Bill 2025 na poigo okuania ebengi ya KCB engeria yabo yakira omutieni wetira aroro engana nonyanigo baetia kobwamo. Honorable Speaker, sir, and therefore move a procedural motion to allow debate of the motion on the Kenya Commercial Bank's proposal for early salary processing for the County Assembly of Nyamira. Kinko reporter Gatembe korwase bunge ye county ya Nyamira egotoka imeya wodi ya Township West Mugirango nje Fatigad Gisemba. Na umanjo muligali ya mate ya Beatrice Maturu korwa ase chinsemo chia egetonto imegwadi abakire bunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo yabane kibako wakarari kulia lero magayo kubwatokeru gose yogosirwa asoko egwa engombe ya mabere gwichuma chyoyo mongina Beatrice Maturu niganya tokabaga gosira sega matuka makaitre atanya tokabaga kumutiga omwana moke ekengwerere yo kirirete omwana siasa ya masirita Dr. Walter Chanu kubwatoka engombe uchasomo chyoyo elio kurenda omwana uyu muna gutumanya omulikito Paul Cup Okara bunenjere ye moyo kugendera gusira abatali kwenyara kurwa sebinyoroime nigo omuske Daktari Walter Ongundi Chanuha endera kunyara kwabaga kuramboro koboko kwaye gochiase abanga bunaba kenyoro nime ye kenyore kiga kyabotule ekyo toka meya sublocation igajege tonto asetokomerana amonenkeje iga ya Cyrus Kamanda oyo omongino ya Sereta Petrus Michira anyadete kwabaga gusirwe mabwa ya matuka make chingaki alekogongya agatutigera omwana we wiki wono ntuakora matanga oyo minto Chanua naikaga agakwana agatosese nine n'eng'ombe ono yeretire nereye nekimagoteba niga igase omurayo igakorwa se county ya Nyamira abeire gakubwatoka eng'ombe eyo eratkunyara kabage kolenda omwana mokebwe wiki oyo otigetwe magaya makwelia yaiga amusia bano niga asira muroche nyoma muno mumurako nyoma muise ko muriaka ryo mutigero omwana bweri tukelimo tukaba togoichana togokumiana kitorarera omwana oyo lakini egento kyogokumia Nyasaye bunari Nyasaye agatuma omosiko oyo egavana yaito twabekire bono koboko okorukuchanwa oro Musamaria obwata max 99
1.5%. Twabeka chikule round yeri lakini ntorochi omonto gototinyi morochi na torochi chituki igoro. Tokaminyoka bose chipara togaserwa misini. Nero yoka toko na koligo twachandikira bano mbwate emyaka 30 yoka no mongino otamanini. Agante bingende ndete ng'ombe inge omumuroyo. Eng'ombe nere naretire na moire na maoka abere eng'ombe igokamwa amabere atari make ebikombe bine marogoba ebikombe bine mambi igongo ntoro no kwegena nga engo kwetire eng'ombe eye nekini omwana oyo nigo abamenyi abamate baigokora sekenyore kega bagende ko bagotogia igitambikiro cy'umurayo yiga kubanyura bali bali abokonyora wense igo tokwira lingambi ya mono onde mwensi kuikera omwisimi wa Janua amote bingambi ya mono itari nekerengo utorusiria kongu kanya tokunya gotebana kina kitokoba lakini asiri etari Yesu Janua tokonyi nigo balirira ngamba tukonyera ko bakomobwate cyase eganga yahe asikiria ngani gabwate ngorengia go cyase amagima ya mwanya bantu yento baganire abarayibande kubwatia omulyo yiga atabire natiganya sase senyake yagwe keiga naenda sese ni oria Janua wori ta Janua amosese ni asago tajabwana kororoka ntugo tomoya ta magoko onsi abereiga ekiagara moroche munatura nonyene bara gochinja nuogerete gaticho konyara togo chigota chaiga tuagu no bosie tuasigo kororoka togo chigogende tundwali kenda mama goria magena lakini Janua no mosacha ogerire tuakorire ki tuanyorire barabara nomweli oyeni go bagende ko bakobomochia oburayi we county ya Nyamira asibaganire abananchi kurwa sorogongorigana bwe kurwa se county ya Nyamira kwene kibuno bachole buli mutwe ngochora bali abarayi baranyara ko bakobakonya abantu bokonyora wense nanene okonya e county asibatugirie Walter Chanua bono njega ndonare ko imisa abantu baminto abana bali abake basokire gocha somochie bali basokira se kenyoro gakitogene tubwate kura bono moroje gaiga omwe msiensa igare lakini ntumorochi ntwanya komana na samatanga aki abantu baminto mwali gwancha intubuna basaye intu tora chenchi county ya Nyamira ebe county inko reporter getasene kya wanjete kya gatembe inchi gonguru kwa Polycarp okara na mwanchomo rigero chiama tebere korwa se bunge enyalibali chache niko chiasokire na kobolia nyala kaba chigo sirwa kubwatikana mona bancho babo babere konyara kaba abagotsira nabo igembere yabo kobera sengendu asegeka bataranya kaba bakonyora kuikeria ebirengo byechibesa chichiganire elibanya kaba bakwani abamwe ababo nibabolije abonsi balibwatoma abo gwanja gwesokia na kubasira elibanya kaba bakwani abancho babo na gutumanya mulikito dipon asanya Obatigeirwo abana baraba omwana omoke mono koboko namabera tukona uzuni ebili nere wetanie no eneli bumia moja amakongu na mange agendete koenekiwa asebinyoro chingaki anene chiama tichirichire no konyoro wense bagenderete kurigia obokonyi bwokoenia abanchu babo kubo babeira senkendu asegeka yeta yangoro kwa morisi aguri Ferinya Kondo oyu bonsale iganda somo chie onya gusira mwaka mogire ase omwana oyo kurukwa kengere mogire asirete mwaka oyo iga na baba okurwara akabogo kwa bono gakarega alia mochari ema agayita se ogotineka kwaye igobune kenyoro ye kamagwa tonyaranga ntubwati epil era ko bundusiga ali mochari to komoenia mire situ atemire torigerero goro mate igoro ntwana kanyora mokonyi osirete mokamo muro minto omwana oyo gaba anyoma korubokamba igaure omwana arare to murugi oyo uromoke mono bono gwetera abaminto bakwanire bakamura abaminto bakwanira anti yanere bakokwanire namano kuganiria igase family gokonya korengana na barobwe nigo bagotebanga batemire omukia bw'ebinyoro gusangireria chibesa kurindeti baraikeria kerengo gie chibesa chiganeirie eli banyare konyora abancho babo engana batebanga nigo babeire no mukia wogoikera barayi bali barasobisi musibati nawe mugetaga tusirira akatigero omwana omosiri nibwo motienyi ayo mebere baminto kamara anje nkorera tole twakire gotabataba twasinyiru epiri anyagitari gere igoro ntobwate mwa MP yokenyo kwende constituency ito ya Nyamware o karago chata tebe tabinga ninjugoja etingesi
ata bitwanga bieke chanja bikianga ata ekarangeti ata no machenisia nando taikera dina bakora konyaruse Omwali oyo bono nigo baruru okubulia gochia Samaria bali no moyo bwogwancha banyale kubwata kobokonyi gochia sechinkecho elio banyale konyora emibere y'abancho babo kurwa sechinkendu elio banyale koba bakobaenia aso yo minto okengo yambane gakia torora mabira atokanarie pire yeshara atwakanire enduruse mwakori gali mochari aiche tumutigutiri omara yokengo twagosabire twarerira abangina bekenyoreke nabagaka akitokonye ekiagere piriere mochari gali nigere nene gakio tugusaba nandi bomwirire report iga gakio tore na mayanda koruwa gochimate korurogoronto rubwati igone robotamero boito atokonya turusio mugakoria sakare garia mochari tomorete nka kuripotire gataseni kia gatembe kurega sebunge ya Nyaribari chache kutoka Emeye County ya Kisii letera nigonkoro kwa Dipon Asanya na gukorera mwancho murigereri ndi tukoria karero ase entunda yende nigo abonchireri bechire kibirgo besokiri na kwemurunganiri abokoreri obubese chire yo aswanya kwa bakamwachia obotaneri bwe county ya Nyamira na gotabuna onye monjere tigo korwa ne chire yo nyara kwa gokendwe birengo byaye nigo barachi gotiga kwa kana ebango buna naboigo omo MCA bwe chinsemechio omo skechurias matwere nere niganyara kaba gakwana kiabuna obokoreri putibora nyaka bogwikiranirwa ase chinseme chigose ase echire yo korwa ase county ya Nyamira majeta iyo taya chirichi arengo nchiyo chiombe tokone rie echire lamiuru bantu baitu baumira bangi ogenda oire chibesa ochikogite bitigo chiaria biasara biteyo otiga kebiru asakurusi chibesa naende nchondo chonga bono iga abarali baminto ngo bitokande kwa sababu oi ongainire emiaka yega bono metiengiana yaerire korwa ndebete ngango bekara maji nchego ikira iga bono anytime kurubono buna nakuwa naiga ncho iga bono na bichokire anytime nabo mokungana kibirgo twagome segia konya kurwana yoka kaesegie ingi kaura tebie ligasi yaye nere yogotiga nere ikako genda neroka kiagara no korugo kunoruo lakini nkiora atige no ene familia yao banya ko kubwate ngaye nkwagambe igota kita bana bawo na bachiko karanza mbaye gukero bawo karanza to our support echirere gaiga mate sikigali kigotenana kigali kigotenigwe paraigo we have asked them ngabanje to transfer abantu bali bayito kurwe pararia bache maiga for security purposes for safety purposes. And actually, even the revenue collection will improve because one of the direct injury much pick abantu. So now tell me about advice. But garbage is everywhere in this market. And I want to be very categorical on TV. They promise heaven where we are still on earth. We have given to our ngaki pateme ko goikirania mbali goikirania a committee ane chiro njenda te go side na barongo teba njena temire korwa enough time paga promise ngoja bali bangire gocha. What do we do nyanja in Kenya? This government they understand pressure. So I am supporting my committee now. Take about down tools any minute from now, because we have had enough. Mwanjo muligeli goikrabo no tugorera ekionga chinsa inye a sentra yo boikrenu letukeliga lialero lia chumanne ncheni gongor kwaro ni toto nyangiri kurwansa memenyererio ni goto watranera Wilson Makol na boikurwansa ma transmission to watranera DJ Atsana na twenzi kwa niapa ya Gatembe TV tokanalia uboligeli obuya ime ya Gatembe TV kama kama musi na boigoto kanalia obotuko obya Pagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Darome, Manana Man, Pagina ninjo. Papa machoge murabu. Otire bwatera mono enyagenke incherere. Otire bwata mono kabisa otire enyagenke incherere.
kabantu bagachira usine seki kusenge to bachikurgia oyo mutire noyo muhabanyagenke mate bono batire mbali chinyomba yore yo murane yo musike abaya musike njana kugamba nande baraba mwamuti batire bara osakanya omuntu mutire kurumacho bamwamuti bali kienie kiyaza mwamerereti na wakuru kwa batire tubwata batire abanda bali bakaruza namali bali abana analise bale mbaroro otire bwata mono tatenya genkenchereri na bagotebera ningenche kabireyo naba bande buki Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo darome, ninjo manana man, ninjo bagina ninjo. Eduka ya Obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo krose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'omugusi negokinya omugusi ase enengo yae yabere